sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Escada Joyful. Joyful parfüüm Escadalt väärib oma nime, kuna külluslik aroom suudab tekitada rohkelt rõõmsaid emotsioone. Nooruslik parfüüm sobib ideaalselt kandmiseks nii päevasel kui ka õhtusel ajal. Kompositsiooni kuuluvad lisaks kannikese lehtedele ja mandariinile ka näiteks. Magnoolia, melon, pojeng, mustsõstar, nektariin. Tunne end noore, värske ja lustakana koos Escada uue Joyful parfüümiga. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.